a pal mɔ. Cuɛ pal kɛ lo̱c da̱ŋ rɛw. Lɔc in go̱o̱ri ni yio̱w thi̱n kɛnɛ lɔc in ku wi̱c nɛɛni ti nak kɛ ku kɛ lɛ bak. You are not smart. Mi ci na i̱ guic, guic Kuoth i̱. Ya. Mi ci na i̱ guic, ji̱n guic Kuoth i̱. Kɛ ti lätdi. Ba kä kɔn wi̱i̱du. Lia̱a̱ gaat Nathɛr ciɛ business. Well, a wa kä duŋ Gatluak Lɛw kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ Kɛc Ŋuth kɛ ciɛlɛ. Kɔn ji̱n Gatluak ca ji̱ kuany commissioner of Nasir. Kiɛ commissioner Nyɛwuŋ pek name Nasir. Mëë ca ji̱ nööŋ, ca ji̱ nööŋ dhɔŋ mi. So ca ji̱ ben flush out kä Nyɛwuŋ tɔɔn, ci lɛ wä kui̱ yiëë dhɔŋ mi. Ci ciɛ refugees. Ko ji̱ raan mi ca ji̱ displace gua̱n ti ti. So ca ci ŋut wä, ci ji̱n ɛ immigrant. Kiɛ ca ji̱ joc ci wä. Ji̱n kɛ ŋut bä ca ji̱ joc. Yɛn diaal kɛ ŋa̱c a background kun in politics. Kɛ yɛn ji̱ IO, kɛ yɛn ji̱ IG ni wal. Bi yɛn ben da̱a̱k ni rɔɔdun. Mɛ lɛt yɛn ɛmɔ ca kɔn lat. Ɛ nath gat ruɔth, gat kuɔthni kɛ 1990, in 1996. Mëë te piny lek thi̱n ca yot ma nyaŋni. Ɛ jɛn ëë thuk na kä lat rɛyni. Dhɔl kɔn, gat kɔn ti decni. Kɛn ëë thuk kɛnɛ, mëë riaw kɛ gat kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m diaal thi̱n. Kä ca wä tuɔɔk kɛ ni bä kä Nathɛr. Mɛ nak kɛ lul kuäär duaŋni. Ko yɛn nɛy tin te kä tin la politician ni. Cia cuŋ kɛ duɔ̱p kɛl, ci yɛn a lɛ ni duɔ̱p kɛl. Kä nɔmɔ bä, cɛ na kɔn thäär kɛ ko̱r run ti ŋuan. Ti lɛ na rɔ̱t yɛ luäk kä kɛt bɛ kɛnɛ pan a nyaŋ. Back in the day, mi ji̱ raan dee ji̱ ko ku yɛn ɔɔk nɛɛni tin hali ku yɛn kɛ lɛ thɔl ɔɔdun. Ɛ jɛn ilɛ diɛnɛ. Ko̱ŋ gua̱n cia ŋa̱c te na kä condition kɛ gua̱n tɛɛr ŋa̱p kɛnɛ bia wä mi moc ɛ rɔɔdun group ni. The same kɛ Nyanya One kiɛ mi la cuali mi ta Abdallah Cuɔl Dɛŋ ɛ leader kä ŋa̱t kä team diɛn cuɛ na wä thuk kä Yol Kuɔt kɛnɛ Wap Jak ɛ la Järwɛŋ. Ku nɛy ti ŋuan cu wä duɔp kɛ läkä. Yɛn mi ca yɛ ba̱ny kuäär Riɛk Macar. Riɛk jani, Puɔt Kaŋ jani. Gatwec Puɔc ni kani, ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ te kɔn nɛy bärɔw tɔ ti te kä thi̱ji̱n. Kiɛ nɛy bädäk. Mi ku yɛn ɛ lɛ tɛɛrɔ, kä ɛn kuäär bä ca kɔn ka̱m yɛ, mi tɔt cia jek thi̱n. Cia jek. Ci yɛn ɛ advantage mëë naŋ kä Pagak. Mëë naŋ yɛ kä Jubɛ ni. Ciɛ dee ti naŋ kä market. Mëë cia bä corrupt. Ci duundun ci wä ruëëc kɛ ta̱a̱ dɔɔr. Ci duundun wä la ni ɣöö gör yɛn ni män. Kök yɛn ni thɔr biɛɛli, bi yɛn ni täth yɛn ni duël. Kɛ kui̱ yɛn ɛ nɛmɛ ŋo̱o̱ tharɛ. A ɣöö nɛmɛ ŋo̱o̱ tharɛ, duanɛ yɛ, duanɛ yɛ. Kui̱ yɛn ɛ. Kɛ ɣöö yɛn nɛy diaal tin te kä politician ni diaal. Ala bi cindiɛn. Ɛ jɛn ɣöö bi raar rɔɔdɛ lät kä. Bi raar rɔɔdɛ lät kä. Ɛ jɛn tɛɛr yɛn ɛn tämɛ, yɛn ɛ kɛk ɛn tämɛ. Ɛ jɛn tɛɛr yɛn dee wec ɛ tämɛ. Ala bi gaat muɔɔrkun kɔn, kɛ ɣöö ɛn tämɛ cia fail, yɛn a i̱ ɣöö cia fail already. Kua juɔc ni yɛ dɔ̱, cia thi̱i̱l to any state. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ well organized. Thilɛ yɛ unity mi gɔaa. Kua̱rkun kä decni, yɛn politician ni yourself. Ɛ riɛk jɛ ni ca cu wä naŋ luaak tɔ. Cia yic. Dɔ̱ŋ ku yɛn lɛ go̱r ɣöö bi yɛn gaat na ɛn ti kɔ̱kiɛn bi yɛn kɛ kulɛ ben nyɔk ɛ näk kɛ jɔkdun. Go̱r yɛn gaat Ciɛ Waŋ Kɛɛc kärɔɔdiɛn ɣöö bikɛ nyieny kiɛ gaat Bulbɛk. A kualɛ rɔ Nasir County kɛnɛ jɛn Ulaŋ County. Go̱r yɛn bi ji̱kiɛn nyieny kamnikun. Tɛɛr yɛn ko̱r mi thil kumɛ. Kamnikun kɛ kɛn ɣɔk tin karamni tin dueen yɛn kɛnɛ tɛkni tiani ti kɔn. Kɛ bi cindun yɛn gat da̱ŋ rɛw go̱r yɛn mi cam yɛn. Ko mɛ yɛn ji̱ köör ɛŋu bar yɛ rɔ run. Wulaŋ ɛn tämɛ ŋäc jɛn cäŋ yɛn wut ɛ cual i̱ kɛk ŋu. Kä kɛk ɛn i̱ ɛ dayat kä IO. Cɛ nyieny kɛ na mi ɛ governor kä cɛ nyieny kɛ na cɛ wä gua̱th ni diaal lɛ wuni ɛ wä thi̱n. Mɛ ji̱n Gatluak ɛn te kɛ ŋa. A kuäärun cɛ bi ciɛ kuäär wi̱i̱ yɛt puc. Mi lɔ na lɔ cam kɛ wä ci riɛk wä te riɛk kä thiec. Ma cua na däk. Bɛ yɛ ta̱a̱ tekɛ col gɛkä ɔ gölö te wut ɛ cɔal i̱ Dotut ti gölö. Ɛŋu mi te na kɛ condition lɛ yɛ ɣɔdun ɛ däk. Wec cɔal i̱ Nasir kiɛ Nyɛwumɔ. Mi ji̱n cam mi ji̱kɛ. La end up ɛ la dead body. Tëë thi̱n wal ni mëë lɛ na nyieeny kɛ liŋlith. Kä ma nyieeny na kɛ jalap mi ciɛ yɔɔdu jek i̱ ji̱n a mi smart i̱ bi na cam. La end up ni ji̱n. Ca pay tuɔk wec ma tëë kɛ ŋuɔ̱tkɛ. Mi ci nyan kä nɛy tin te thi̱n la diëëli kɛ ŋuɔ̱tkɛ kɛ kuthkɛ. Tëë jek kɛ thi̱n. Ɛ jɛ la guic yɛn dämɛ mi ci randɛ ben a dhath kɛ buɔ̱mdɛ. La ja wa duac kɛ piny. Sin in 1998 kiɛ mi bä Riɛk Macar kɛnɛ lɛ ma kɔl ni. Cu a nɛy ti ŋuan ca kɛ moc riɛk ni mëë ci duundun ka ti thar yɛ duan kap. Cuɛ lɔ duɔth kɛ ti nɛy ti la duɔth kɛ kɛ. Guɛy yɛ kuth yɛn wec. Kuth yɛn wec. Ko thila mi dee gua̱n tɛɛrɛ te niɛn kɛ Nyɛwum tɔɔn nan. Ɛn ta̱a̱ dun ɛ ɣöö te yɛn kä Mandɛɛŋ la raar ji̱ dee ben kɛ ciök kɛ dee ben kɛ rɛy nhial. Dee yɛ mat kä luäk dɔ̱ŋ. Dee yɛ mat kä luäk dɔ̱ŋ. Dee yɛn wa̱a̱ rup ji̱ thɔŋ mi dɔ̱k dee wä kuany ni raan la kɛm chairman kä yɛ. Ɛn group te kɔɔr run tɔt mɔ. Kä guɛy jɛ buɔ̱n tämɛ cia lɔ ŋuɔ̱t la kua̱r. Kɛ ɣöö mi guic jiɛn tämɛ te cam dɔɔk ki̱i̱r thi̱n tekɛ tuundiɛn tekɛ kua̱rkiɛn. Te gaŋ dɔɔk ki̱i̱r ni kɛ kua̱rkiɛn. Kaŋ ma kanɛ jɛn ɛ lɔ lɛw kɛ lɛwdɛ kɛnɛ nɛɛkɛ gölä. Kɛ yɛn kua̱r ti kɔ̱kiɛn la yɛn official tin kun a lɛ cam kä ɣäl. Kɛ ɣöö mi̱eth cia ŋic ga̱a̱r, mi̱eth cia ŋic. Gaatkun ti cia wä tɔ̱w ni kä kɛm ni gua̱th gööl kiɛ cia kɛ wä lath thɔŋ ku yɛn gaat na lɛ näk. Ŋu kara lɛ mec bärä gua̱a̱th lɛ wuni ti wuni wa peth kɛ wuni. You have to cua community cua Dubai mi cia pel. Ɛ ram mɛ wä kä kɛm ɛ rɔɔdɛ mɛt ɛ gaatkɛ. Mi ji̱ ram mi tɛɛr ko̱r jäli kɛɛl kɛ cam dɔɔri wer kä ŋa̱t. Wer kä nath ɛ tɔŋ. Wer joc gat wec juak. Wer kä Wulaŋ nhial ba tuaŋ a thi̱n. Dee dhɔl a wä mi wä kɛ ko̱r di̱i̱t lɔ te na riɛk kɛ gua̱n tɛɛr wä yɛ lɔ la ni nyin ti cuak cuak wanɛ mɛ. Jɛ ɣäl kä. Kä mi a juɔc kɛ yɛ. Mi a juɔc kɛ yɛ rɛɛk ɛn kuäär kula go̱o̱r kä kuäär la tëë nhiam. Ɛŋa bi kac kac i̱ wäth kä yɛ mi bok na rieth nhial ma gaat tekɛ thi̱n te yɛn wi̱c yɛn diaal. Ruacdun mɔ ram wä yɛ liŋ ciɛ yɛn dhɔl ti la nakä nikɛ. Bɛ nɛy ti ŋuan bɛ näk. Ko yɔ bɛ ban a kua lar. Ɛn dhol Nathɛr, ɛn dhol Nyɛwum. Mi wä kɔn wä yiëth bɛ cua kɛk ɛ raan ciɛ läŋ bi Gatluak ɛ raan Nathɛr. Bɛ kɔn ban yiëth dhori, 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 dhori. Ɛ yäŋ bi nɛy ti tin ruaar kɛ Gatluak bikɛ wä kä ciɛ läŋ. Bi nɛy tin ruaar kɛ kɛk bikɛ wä kä ŋa̱t ki kɛc kui̱c mi. Ŋot ɛ yɔ kɛ kɔr. Bi na diɛn nyɔk kɛ war bɛ cua kam ciɛ läŋ kɛnɛ ji̱ Nathɛr. Ji̱ ram mi kui̱c support ɛ täŋ. Cä gɔaa bɛ däk kä jɛn görkɛ nɛy ti la cual i̱ gaat wiɛw ɔ ti. Ala Nuɛr wiɛw ni ko nɛy te ba joc tɔ kiɛ nɛy te bia wi̱i̱kɔ. Bikɛ rɔ̱diɛn mat gatdi. Bi gatdi cuth rɛc. Bi gatdi cu cuth rɛc ko gatdi thil kɛ na ɛn cia nɛn ni ɛn dɔl lɔ luɔr ɛ luɔr kɛ jɛ. Cɛ ciɛ luɔr kä Wulaŋ ko kɛn ji̱ Nathɛr ti. Cär kɛ lɔ mi ken duɔk lɔ jiɛn agɔa ci kɛ nia support. Guɛcɛ ni luɔr ɛ luɔr kɛ jɛ ŋa̱t ɛn dɔl lɔ. Ɛ cäw ni jɛn thilɛ nɛy ti nhɔkä. Ma ca dee gɔaa ɣöö dee ji̱n Gatluak dee yɛn wä tɛɛr i̱ ko̱ri commissioner i̱ ɛn bia kuäär kä something like that. Kɔn kuanɛ wä nyimɛn te rɛk ni da̱a̱n rɛw ti bia cu wä. Nɛmɛ confusion yɛ kɔn la̱t ɛ Gaa-jaak. Ɛ jɛn nyɔk yɛn ɛ lä ni̱ndä. Ko movement ku yɛn lɛ support puɔ̱nydɛ. Puɔ̱ny kua̱r jaarɛ jɔ. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ ni kaarɛ jɔ. Bi yɛn bi lat ni ti cɔk cɔak wanɛ mɛ. Ko̱o̱ŋ kuäärun tëë rɛc ɔ dee yɛn ku tɛɛr ko̱r lo̱ŋ. Ko̱ dɔ̱ŋ dee kul te wɛy mi bäkɛ kuäär raar. Dɔɔlɔr mi jälɛ jälɛ ni lia̱a̱ thilɛ mal mi jäl kɛ jɛ dee yɛn guic ni puɔ̱nydɛ ci lia̱a̱ nuk kɛn ji̱ kɔaarɛ ti lät. Kɛ jɛ kɛl kɛ nɛy ti jälɛ lia̱a̱. Ciɛ ji̱n dɔɔlɔr mi ci ta̱c dɔɔn kä nyɛ wum tɔɔn airport nan. Ci nɛy ti ŋuan li̱w thi̱n bi jiök the very wiɛ kɔn pɛn kɛ rɛy nhial. Kɛnɛ Gatluak Tut kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ Doctor Tɔŋ Yi̱k Tut ti ba bɛ nööŋ ni mal. Ko maliɛn mëë pek cuɛ pɛn in 1998 on 12 kä pay rɛw. Cukɛ pɛn ni nhial a thalam cikɛ yuat mac. Te nath kueth kaŋ ni thi̱n ca wany. Ko mal yɛ nööŋ kɛn ciɛ mal. Bä ni kɛn ko bikɛ ɣɔ̱diɛn jek yio̱w. Kä wä mɛr cikɛ duɔth ɔ mi ku nyuɔth ni ji̱ picture yɛn cɛ duɔth ɔ la ri nhial nan in te wath wä jogol. Kɛ airport. Yath nhial ku tin jäl kɛ jɛ bɛ te ni gua̱a̱th mi bɛ duɔth pɛn thi̱n. A dee diɛn jäl kɔɔr rɔ ba nööŋ ni jɛ thok ji̱ gɔalɛ. I̱ ɣöö ŋak cɛ rɛw yɛ bi di̱t. I'm telling you, wec inan tëëkɛ ti ca la̱th thi̱n. Ɛn nɛy ti jek thi̱n. Bi ram a bä tɛn mi la ma bä ɣɔn tämɛ kä ba thar nyɔk a parar. There is something. Tëë mi la̱th thi̱n yɛ kubri Gambɛl na. Mal mi jäli ɔ ciɛ mal. Bia yɛn kɛ puɔ̱nydu. Ko ku ŋa̱cni wec mi ca näk ni kawac thi̱n. Wec mi ca näk ni li̱w thi̱n. Do you think ɣöö ɛ lia̱a̱du nan? Cäŋ bi dhɔl yɛ mak kä kɔn ɔ yäŋ riey nhial dun cɛ bi cɛ rɔɔd bi jiɛc. Ala thabunyikun ba kɛ wä kuany ni wi̱i̱ tut. Kuany thabunyikun mi wëë raan wä a rɔ wä yɔr yiër. I'm telling you, kɛ ci gua̱r wee na dap nɛy thi̱n. Ŋäc nɛy dup kɛ diaal dee nɛy mul kä kɛ wäär. Kɛ piny pämä, kɛ raar, kɛ nhial. Kɛ ŋäc nɛy. Cäŋ tɔ̱ɔ̱c ni raan kä pi̱i̱n mi naan kiɛ kä wun bar kɔw. Jiɛc duk rɔ kɛ rɛy nhial. Dee pɛn kä jɛn gilɔ riɛp rɔ na. Kiɛ kä nyiŋo̱rä, yiɛ ram mi na cual i̱ nyiŋo̱rä. Malun ɛ jäl yɛn ɛmɔ guɛcɛ wä ciɛ mal. Go̱r yɛn gatkun kä yio̱w kɛ ciöt Kiir kɛ Kiir ɛ ku ko̱l ɛ tok kɛnɛ Riɛk Macar. Ka ŋot kɛ ni ko̱r Riɛk kɛ ni kä thiec in di mal ku information mal ŋa bi ji̱ wä liŋ. Ŋa bi puɔ̱nydu wä liŋ ɛ mal Nathɛr mëëdan ca kɔn naŋ. Ci na wä thi̱n ma pastor. Mi ku wi̱el kä ruaat ruɔ̱ yɛn nɛy tin jäl kɔɔr ruɔ̱ ŋa bi liŋ kä nɛy tin bi duɔl kɛ ji̱ kani. Ɛ nɛy tin te rɛɛk kɛ nɛy ti kɛ ŋa̱t kɛ hunger kɛ nɛy kɛ ji̱ buak ti go̱r kɛ nɛy ti cäm kɛn. Cikɛ nɛɛku ɛ mi wee wä kööt biɛ thony inɛ. Ciɛ ji̱n kuäär mi makä kä Upper Nile. Ko kɛn section ni kɛn ji̱ Upper Nile ti cuɔp kɛ ŋuan thilɛ ram mi liŋ rɔɔdu kɛ. Ci wä ɛ ci wä dhan ni kä mäk tɛt ci wä ni thi̱n. Go̱r yɛn kuäär kɛ tit kɛ kök. Kuäär wal ni mëë la tëëk kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ den guic kiɛ ca go̱o̱r kɛ tit. Ɛ power bi nyuɔ̱th na mi ci gua̱n tɛɛr ben bi yiëth kɛ jɛ. Ma duundun ni jäl yɛn ɛ ca luɔt ɛ jek ɛ mi thathar. Ti mal bia ku lɔ lat kɔn woc ni gat itin te kä thiec in. Ɛ jɛn ba mal lu liŋ. Mi cikɛ bä raar ba ŋa̱c i̱ mal i̱ ci tuɔɔk. Lukdun ɛn ca nyɔk resume dee mɛ walɛ ŋot ɛ bä kä gat i̱ cakɛ luny. Kɔn bi cindun yɛn nɛy tin politician ni ɛ gör yio̱o̱ni ɛ gör position ni ɛ jɛn i̱ te wi̱i̱dun. Ca yɛ lo̱k mäni Kuoth jɛn ɔn ci wä waŋ mäni market dun in te kuɔn thi̱n kä te bieyni thi̱n ni ɛ kuri mi thia bi la biey rɛrɛ. Malun mɛ gɔaa ɔ mɛ wä waŋ ni market dun ɔ tiɛtɛ kɛ tɔtɔ. Ɛn mëë cop kä pay wäl rɛw lɛ yɛn ɛ te riɛk yɛn ji̱ kum. Every pay wäl rɛw sin pay wäl rɛw ɛ tuɔk yɛn na näk kɛ jɛ. Kä jɛn pay in dap kɛ kuäär ni Yecu. Guɛcɛ jɛ li̱p ni ji̱n, li̱p ni kam kä li̱p wanɛ mɔ ba ji̱ cäŋ wa ji̱ gaw. Ŋa̱t cam dɔɔ ki̱i̱r ɣöö bi wiee dɛ wä bal kä nɛy tin jäl kɔɔru kɛ ɣöö bɛ kä ban nyaŋ. A rɛdiɛn nia ci wuɔ̱ɔ̱r bi luäŋni. Ba ben ŋuɔ̱n ni wi̱cdɛ kiɛ ba jiɛcdɛ rɛ̈t piny. Kɔn wa ya min ti kɔn thil am pal ɛ cäŋ ji̱n pastor mi te dɔk kä ca yo̱ jɛ kä wrong side. Ba ji̱ rɛ̈t piny already mä bi̱i̱du. Kɔn business lɛ di jɛn business lɛ ni gaat Nasir. Gaat Nasir rimkiɛn ti dɔny yɛn guɔthkiɛn kaam piny kɛ ɣöö la wa nɛy ti ci li̱w lɛ kɛn ŋot guic kɛn kiɛ ŋot kɛn ɣöö ba na moc Nasir ni. Ɛ jɛn ku yɛ yɔ̱ŋɔ, ku yɛ yɔ̱ŋɔ, ku yɛ yɔ̱ŋɔ, ku yɛ yɔ̱ŋɔ. Rɔm yɛn gaatkun kɛ pua̱ny nath. Kuɔn ji̱ Nasir cikɛ kuɔn rɔ jɔl South Sudan. Ala liɛth in ba kulɛ tɛt ba yio̱k ɛ ben kɔak. Bia rɔɔdun wä kök män, kuën män, bia rɔɔdun wä la̱t tiec. Ma ri̱kun ŋuankɛ. Te yɛn kɛ dho̱r, ɛŋu cia dho̱rkun pälä? Ro̱l cɛ da̱k. Thilɛ mal mi ken ɛ tuɔɔk kä kɛn nɛy da̱a̱r rɛw. Ŋi̱n nhial. Ɛŋu kɛn nya Salva Kiir lɛ mec ben ɛ gua̱a̱m ɔ? Ko̱o̱ŋ gua̱a̱n te rik thi̱n lɛ kuäär in di̱i̱t ɛ bä bɛ ben jäl. Ɛŋu kɛn ɛ ben la ɣöök kɛ ni yɛ ɔ? Ɛŋu kan yɛ lɛ mec naŋ ki Bahr el Ghazal bia mal ɛ wä la̱th thi̱n? Kä mɛ bä kɛ na jɔɔdun ɔ kä jäl yɛn mal. Wi̱cdun lätdɛ ba wi̱cdun ca yɔ̱ŋ go̱r position ni kɛnɛ go̱r yio̱o̱ni. Rɛy lɔɔkä tiɛɛ di̱t ɛmɛ ɛn bökä jɛ rɛy ciɛ läŋ bökä jɛ. Kä yɛn te yɛn malä. Kuɛ la mal, malun kan a expose yɛn kä rɔɔdun. Kuɛ la mal idi. The third one. Yɛn ji̱ duel Kuɔth tin jäl kɔ politician i̱ lueek rɔɔdun. Cia dee pal kɛ kuth dha̱a̱r rɛw. Ci yɛn da̱a̱ politician kä yɛn church people. Mëë thaar kɛ 2013, no, 2023, 24, ti i̱ tëëkɛ ŋa̱t conference ni ti jäl yɛn kɛ kɔr politician ni. Gör yɛn yio̱w. Mi liŋ yɛ Kuoth ɔ ŋut na näk na gua̱thni diaal Ethiopia kä South Sudan. Lɛ yɛn wa wä ba kulɛ wä cia ben wä na pal bia yio̱w jek ti ku yɛn lɛ duel kunh. Yɛn kan politic dun ŋa̱c. Liŋ yɛn kɛ mɛn ni Salva Kiir näk na. Tell everybody is smart. Cu gi̱c ni ɣöö i̱ ku play ni ti kɔ̱kiɛn. Cäŋ wä riɛk bi ben. Bɛ wä dääru. Ko ɛ riɛm in kulɛ cam. Riɛm mi tekɛ gua̱n. Ti mal mi wa lat kɛ te ko̱o̱th thi̱n. Kui̱ lat na ŋa mal, aŋa bi liŋ. Ti ciöcni ti bi jek ɛn gua̱a̱ la mal wa lat thi̱n. Ma duun wä gör ni yio̱wdi. Jäli ji̱n kɛ gör yio̱o̱ni i̱ ba kulɛ wä yɛ an duel Kuɔth. Kuoth ni ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Jesus mi cɛ ben kä Nathɛr dee bar ŋäc jɛ. Ɛn puɔ̱ny Jesus ma pal lo̱ mi cɛ ben kä Nathɛr ŋäc jɛ dee bar. Kɔŋ gaat in ci li̱w kɛ gaatkɛ mi cä kɛ luäk ɔ dee nyuɔth ɛ ɣöö ci ji̱ la Kuoth ba pal. Ca kä däk mäni cuecnikɛ ŋu kɛn kä protect. Yɛn a cua jäl kɛ Baibol kɛ tet. Ikɛ kamarani. I̱ bia wä kɛ yɛn ji̱ duëël Kuɔth. Cä gɔaa. Ji̱ duëël Kuɔth lɛ kɛn cuŋ kärɔɔdiɛn. Let me say, ji̱ duëël Kuɔth wec ɛmɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n ɔ, pastor kɛ kɛn elders ni. Tekɛ ni gua̱a̱rdiɛn. Te ji̱ community ni gua̱a̱rdiɛn. Thil mi naŋ kɛ kɔr ji̱ politic bi ga̱a̱di ku duac kä parliament, duac kɛ something. Gui̱cni kɛn kɛ wäŋkiɛn. Cikɛ jäl gua̱th ɛ wä na thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ɛŋu bi jäl kɔn nɛɛni ti ŋäc ɣöö nɛy tɔ̱ tekɛ riɛk. Ciɛ ɣöö in bi cien mat yɛn ɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö cia lat i̱ ɣöö tɛmɛ jɛ la nööŋkɛ mi wä na ŋa̱t kɛ ɣöö yɛn ji̱ duëël Kuɔth i̱ ba yɛ kulɛ wä liŋ. Kɛ yɛn ji̱ duëël Kuɔth i̱ riap bä. But mɔ yɛ rɔɔdun kui̱c mi te yɛn kui̱c jäŋä. Bia yo̱ ŋa̱c kɛ ɣöö ri̱wdun di ŋuan te lat kɛ duëël kuthni. Kiɛ kua yio̱w in beth ɛ la wi̱i̱ li̱mi i̱ kɛ luaadu. But ci Kuoth nhɔk gaar. Ci Kuoth nhɔk. Ji̱ ram mi jäl ɔ i̱ te ruac Kuɔth mi jäli. Ŋäcni ɛ bɛ rɔ luɔc gaatku kä bɛ rɔ luɔc puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö jɛn kulɛ cam ala lat tɔ̱. Kiɛ ji̱n kuec kɛ jɛ. We are not stupid. Cakɛ nyieny kɛ liŋlith. Kɔn ji̱ Nathɛr, cakɛ nyieny kɛ Jalap, cakɛ nyieny kɛ Lɔw, cakɛ nyieny kɛ any ran. Tini na preparation. Mi wa ji̱ wä jäk ɛ dollar office mi naan mi wee wä te ni̱n kä nyɛ wum tɔɔn ɛ dap kɛ nɛy thi̱n. Kä cɛ lɛt. Cɛ lɛt. Bɛ guili jɛ ciɛ mɛ cɛ guilo. Bɛ ciɛ mɛ ci kɔaŋ cua lɛ wä kä Bol. Känɛ nyɔk loc thi̱n. Ɛn ca wä joc ni ɛn dä. Cuarɛ gaat nɛɛni ti can cuayɛ kɛ näk kɛ jiäk. Ku gaat kulɛ te duël gɔɔyä kä countryside. Ku pua̱nykun ku kɛ na la wä nyɔk kɛ thol ji̱ wec kua nɛy tin gaatkiɛn li̱w kua kä la wä lɛŋ. Kä ma gɔaa ɛ wec ɛŋu li̱w na thi̱n ɔ tɔ cäŋ ɛ buɔth jɛ te buɔth thi̱n. Kuäär la tëë rɛw ti lätdɛ la go̱rɛ bɛ nɛy tin ruacɛ bɛ kɛ moc tɛth lɔaac. Kuäärun la wa kuany ɛ ram kɛl kɛ interest dɛ bɛ yɛ näk yɛn diaal. Kɛ ɣöö duundun ɛ mi la cɔal i̱ family affair, family interest. Jɛn ku yɛn ɛ careless. Malikun thilɛ mal mi thilɛ kɔn mal. Bi yɛn a lɛɛl i̱ tëë mal ila jɛ bɛ an ɛ lä ni mal kä raan bɛ duɔth ila zero. Mëë cɛ wä kä gal lɔk kä cäŋ ɛ liŋ ni wä wec mal ɛ dämɛ tëë di̱n dä. Wec tëë di kä wä ro̱o̱n däm. County. Ɛn wec ɛ cuaŋ na moc kɛ thääk. Tëë di̱n dä. Ɛn yɛ tɛm män Jɔ̱ɔ̱n kä ca lat yɛ cäŋ ɛ. Mäni ɛ ji̱n dɔk lɔt ŋäc yɛ a Upper Nile kɛ liw cɛ. Ciɛ wec mi dee gɔaa tetdädu. Kɛ ɣöö yɛn ɛ Tɛɛt cia rɔ liŋ. Yɛn ɛ Ja̱a̱ŋ bä cia rɔ liŋ. Yɛn ɛ Mabani cia rɔ liŋ. Yɛn ɛ Nuääri tin te thi̱n cia rɔ liŋ. Ɛ ji̱n det bo̱o̱t wäk cäŋ wa i̱ wä ŋak kä kɔnɔr ɛ Tɛɛt. Biɛ la̱th ni tetdädiɛn. Kä mi wa i̱ wä ŋak kä kɔnɔr ɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛn Ja̱a̱ŋ ni ŋɔɔk ɛ ti the same. Kɛ Nuääri bä ɛ the same. Ɛ ko̱r gua̱nan ɛ ko̱r ɛ riɛm ɛ jɛn jäli jɛn gua̱nan. Yɛn nɛy te kä Nathɛr kɛ det bo̱o̱t ni. Ɛŋu mi dee ji̱ Nathɛr dhal? Cikɛ dec mëë jäl kɛ mac jur. Ci kɛn ɛ nyuɔ̱th mi yɛ nyɛr puɔ̱n ma kuëë. Cäŋ mëë ci ma jur cɛ lo̱ li̱w kɛ crossfire. Kɛ näk ɛ kɛn kärɔ̱diɛn ba kac köl ben kac ji̱ näk ɛ wayamni. Kä cɛ na näk kɛ run da̱ŋ wäl rɛw. Ɛŋu dee kɛ mäni nɛy ti ɣa̱l wäthkiɛn? Dee yɛn guic yɛn kumɛ. Dee yɛn guic yɛn kumɛ puc. Ɛn te mi bɛ South Sudan an banɛ tëër. Ciɛ ri̱ŋ mi ca gɔp ɛ kät mi ku ka̱t kɔ̱kiɛn ilɛ tëër. Kɛ ɣöö jɛn cam yɛn na cikɛ yɛn kumɛ. Kumɛ mi thil duel wal, thil duel gɔɔrä, thil dup. Kumɛ mi lɛ la juri riath UN. Kä yɛn i̱ te yɛn kɛ yio̱w i̱ tëë mi bia lat. Dɔl ɔ lɛ yɛn ɛ dääk ni kɛ ciɛ rɛy cin mi cikɛ cop kä Juba airport. Ci ɣöö ɛ wec mɛ ci na li̱w thi̱n ca dee loc wumɛ. Tëë mi bia luäŋ kɛ lätni bi raan a bä ba loc ni ciɛ ni tet kɛ da̱r rɛw. Ca yɛ lo̱k ɛ jɛn ci Kuoth kɛc kɛ yɛ duec ɛmɛ market dun jɛn ɔn cɛ wä waŋ market in di̱i̱t in te kä Juba. Nyɛ kärɔn dan ɛn custom cɛ bään dɔɔn kɛ li̱w. Cua na ŋɔ̱ŋ kɛ pal ram mi kua pal dhɔrɛ. Ji̱ duel Kuɔth ɛ ti ci kɛn ɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛn mat kä kumɛ. Kua la ben a thiap kɛ ni thok nɛɛni tin te jɔr. Mɛ gɔw kɛ ŋu kɛn wä guath ca gaat, ca män kɛn gaat ca kä juɔc thi̱n. Ɛŋa cikɛ mëë guilɔ? Mɛ ba ka̱a̱c ni ben ka̱a̱c tɔ. Ɛŋa jɛn ci pɛl mi wä ci na bɛ raar kuɔn na la kuan na nɛy tin kuec wi̱cdiɛn wä cam kä Africa. Ma nɛy diaal cikɛ bɛ raar. Ŋäc na ɣöö ŋu in tuɛth ŋak jɛnɛ. Min jälɛ kɔk kumɛ kɛ jɛ jɛnɛ. Diɛ guic ni kɛ ni bieyniku, diɛ guic ni kɛ buɔt idu. Kä mi cam mi nɛɛkun kulɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö cam mi nɛy ti kɔ̱kiɛn ti cia nɛɛkun. Kɛ ɣöö ku create ni problem. Cäŋ mi dee jäk kiɛ mi dee gaat ku jäk ba wä play kɛ cio̱du. So yɛn gaat nyɛ wum diaal. Ruac lat kɛ Gatluak Lɛw. Ruac lɛr kɛ kɛ ŋuthä. Cua jɛ support. Gatluak mi ca kuany ɛ Riek Machar, Riek Machar ja̱a̱ŋ kä thi̱ji̱n. Riek Machar ja̱a̱ŋ kä thi̱ji̱n. Cä ŋot kɛ la̱t. A nyuur luaatdɛ. Mi ciɛ jɛn a loc gɔaa yɛ la lɛt thi̱n. Ji̱n kɛk bä mi ca ji̱ kuany ɛ am ci kuany ɔ wel dhɔrun. Simply. Ɛ ram mi kua wä näk kɛn ciɛ mani kɛɛl. Ja̱ŋda kɔn ji̱ Nyɛwum kɔn ɛ kä Nyɛwum. Bi nɛ rɔɔd a näk kɛ jɛ. Ja̱ŋdun yɛn ciɛ lɛŋ. Ja̱ŋ kä Milkal, ja̱ŋ kä Wulaŋ. Cäŋ ɛn wä yɛn lot population ɛ dan jɛn population ɛ la ruac ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kɛ ŋuth. Ɛn jɛn ɛ dan cɛ wä tɛn ɛ la Wulaŋ cɛ cär mi kanɛ däk. Do̱ny ni yɛn kua yɛn ni matari. Kä tämɛ ɛn ɛ nak kɛ ciɛn duɔ̱ŋ ɔ ti. Kiɛ ciɛn kuäth. Kä yɛn tin Wulaŋ tɔ̱ thɛ dhɔw mi a mec yɔ̱th thi̱n. Ca nath ɛ rul bokni di kiɛ yɛn policy dhuni lɛ diɛn ɛ ca liŋ. Mi go̱o̱r yɛn ɛ banɛ rɔ raan tiɛɛr into peace. Bia cuɔ̱ŋ ath yɛn ji̱ Wulaŋ kɔn ji̱ Nyɛwum bakɛ cuɔ̱ŋ bakɛ rɔl lɔ näk. Kɛ ɣöö thiac di̱t ni kɔ ŋäc nɛy kɛ.